Assalamualaikum, balik lagi di channel saya. Pada kesempatan kali ini saya mau riding santuy, tapi sedikit gas-gas tipis ya teman-teman, gas-gas jengat ya. Jadi saya mau ngetes ini settingan motor ya. Settingannya saya bikin settingan basah ya teman-teman. Nih bisa didengar suaranya. Ini bawahannya basah banget teman-teman. Bisa didengar ya, ini settingannya lumayan basah. Tapi settingan basah ini memang diperuntukkan buat top speed ya, main RPM atas. Kalau RPM bawah ya jadinya kurang jengat sih. Sambil jalan aja ya teman-teman. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Teman-teman cukup dengerin aja dari suara motornya ya. Mudah-mudahan kedengeran nih jelas. Nih, 7000 RPM 7000 ya. Ini masih basah. Tapi ditarik enak teman-teman gasnya. Ngajoak. Tuh kan, auto terbang RPM atasnya. Ngeri teman-teman. 120 aja itu cepat banget naiknya. Jadi kalau berani ini bisa nyampe 150 teman-teman. Cuma saya nggak pernah berani pakai motor ini, nggak tahu kenapa. Belum terasah mentalnya teman-teman. Dan ini tentu saja bensinnya lumayan boros teman-teman. Settingan basah kayak gini saya gunain, ini pilot jetnya itu saya gunain di berapa kemarin, pilot jetnya itu 42. Pilot jetnya memang 42. Pilot jet itu apa namanya, saya kasih 42. Jadi ini untuk pilot jetnya itu 42. 42 sebetulnya nggak gede-gede amat, cuma power jetnya ini aktif teman-teman. Untuk main jetnya ini 132, tapi tambah power jet kan jadinya boros ya teman-teman. Kalau tanpa power jet ini bisa di 135 teman-teman, bahkan 150 untuk main jetnya, untuk karbu PWK ya. Jadi untuk pilot jet saya rasa ini udah cukup nih 42. 42 aja udah masih apa namanya, masih basah ya, apalagi 45. Kadang ada yang 45 itu nggak basah gitu kan ya, tergantung maunya mesin sih teman-teman. Tapi yang saya rasakan ini lumayan basah ya tarikannya. Jadi kali ini saya nggak banyak ngomong teman-teman, cuma ngerasain nih motor aja untuk settingannya. Jadi memang di bawah RPM bawah ke tengahnya kurang nampol, tapi pas begitu lepas RPM tengah sampai atas itu ini motor nggak ketahan teman-teman. Ini lubang. Aduh, bergelombang jalannya nih. Ini posisi kameranya nggak tahu pas atau enggak nih. Ini di daerah Nagreg ya teman-teman. Jadi saya mau ke Garut nih. Mudah-mudahan lancar ya, karena ini masih cukup pagi. Memang settingan basah itu kalau yang nggak biasa kayak muruput gitu, gerbet gitu. Padahal memang sensasinya kayak gitu teman-teman.
Hati-hati, ini turunan curam banget nih. Jalan Cagak. Di turunan nggak berani betot gas. Susah ngerem jadinya. Kecuali udah upgrade nih, remnya masih standar teman-teman. Ngeri teman-teman. Waduh, kaget si emak nyebrangnya pelan lagi. Jadi cara bawa settingan basah itu memang lain ya teman-teman. Jadi maunya si gas itu digantung di tengah gitu, biar enak ngembatnya. Cuma ya resikonya boros. Tapi saya ngerasain boros dulu deh. 2 tak udah boros, malah diborosin lagi, ya tambah boros. Lumayan jengat-jengat atasannya teman-teman. Tapi kalau buat saya sih, ini kan hanya percobaan aja nih settingan basah, pengen tahu kayak gimana di si Bambang. Ternyata enak banget. Tapi kalau untuk orang yang seneng santai, ya nggak terlalu doyan top speed, ya saya rasa settingan ini nggak cocok. Settingan kayak gini cocoknya buat orang yang senang kebut-kebutan teman-teman. Biasanya ke Garut cuma 3 liter teman-teman pakai si Bambang ini. Ya 1 liternya 20 kilo lah. Nggak tahu nih setelah settingan basah. Yang pasti jadi 4 liter kali. Dua kali betotan gas aja teman-teman udah larinya 120. Ngeri ya. Ngeri-ngeri sedap sih sebenarnya. Tetap harus kontrol ya teman-teman, apalagi di jalanan kayak gini banyak banget yang nyebrang teman-teman. Yo, itu gimana nyebrangnya, kayak mau nyebrang kayak enggak gitu, setengah-setengah. Kagok jadinya. Ini kalau lumayan padat ya. Aduh, jengat motornya. Waduh. Ini makin panas makin enak nih mesin. Kalau pagi-paginya setelan basah gini berbet teman-teman. Kurang suka lah pokoknya. Jadi kalau udah panas baru ada nadanya nih motor. Nada-nada kriuk gitu di knalpotnya. Ngeri. Ngeri-ngeri sedap Awas, hati-hati. Tahan. Ramai.
Ini power jetnya kayaknya harus ditutup dikit biar nggak terlalu berbet. Karena si power jet ini kan aktifnya itu, ngalirnya itu si bensinnya itu di RPM menengah ke atas. Ngagetin ini padahal nggak apa namanya ya. Apalagi kalau di kupling gitu kan, kuplingnya diginiin dikit, waduh, luar biasa ngejambaknya teman-teman. Tikungannya tajam, hati-hati, awas. Tiba-tiba ada mobil besar, ini lambat, lewat sini aja dah. Saya belum berani top speed teman-teman. Tuh, di 8.000 aja dia masih greget. Memang basah banget. Aduh, larinya gak ketahan teman-teman. Jadi kalau untuk motor 2 tak itu nggak cocok ya kalau dikasih settingan kering. Kalau menurut saya, sayangi mesin. Kalau settingan kering kan ya boring, cepat aus teman-teman. Apalagi oli sampingnya diiritin juga. Ini oli sampingnya settingannya itu di bawah garis ya. Aduh. Dan ini dapatnya di 2 putaran si anginnya, nih 2 putaran kurang sih. 1 lebih berapa ya? Ya 1 lebih lah. 2 putaran kurang nih. Dan enak banget lama-lama kalau udah terbiasa dengan settingan basah teman-teman. Enak tarikannya, nggak enak di dompet. Ya macet teman-teman. Oke deh, mungkin sampai di sini dulu aja teman-teman ngetes settingannya ya. Mudah-mudahan terhibur. Jangan lupa like and subscribe. Assalamualaikum.